käib. Jah, okei. Tere! Räägime täna natukene rullidest ja rullide suurustest, pooli sügavustest ja kerimiskiirustest. 4000 on hea suure kala püügiks, kui tahad püüda suurt haugi, lõhet, kasutada natukene jämedamaid nööre, siis standard pooli suurus on väga hea ja mõistlik. Edasi 3000, 2500, need on nagu kõige siis levinumad ja universaalsemad rullid, et väga hea kasutada Ameerika-püügil, kohabüügil, ahvenapüügil ja kui me nüüd siit allapoole läheme, siis 2000 ja 1000, see on siis ahvena ja ütleme siis jõeforelli teema. Nende 4000 rulli puhul on siin näha, see on nüüd standardpool, mis on siis kõige sügavam. Selle puhul saab kasutada siis kas tamiili või mingit natukene jämedamat nööri. See on nüüd M suurus ja siis meil on ka S suurus, mille ma näitan ka siin kõrval. Nende puhul on siis võimalik kasutada natukene peenemat nööri, sest et kui nüüd hakata selle standardpooli puhul kasutama peent nööri, siis seda nööri jääb lihtsalt puudu, sellepärast et nööri pikkused on üldjuhul 135 kuni 150 meetrit. Käime siis üle kerimiskiirused. On standard kerimiskiirus. See ei ole standard, see on XG. Aga vahet ei ole, see ei mängi üldse rolli. XG on kõige kiirem. Siis on meil AG, mis on natukene aeglasem ja siis on standard kerimiskiirus. Karpide peal on välja toodud ka ülekanded ja tõmbejõud. 4000 rulli puhul on tõmbejõud 11 kilogrammi, 3000-sel on see 9, 2,5-sel oli see 4 ja 1000-sel 3. Aga nüüd XG-l 4000-sel on siin, see ülekanne on 6,2. Siis kui me võtame nüüd samuti 4000 rulli ja võtame siis HG, siis HG puhul on see 5,7. Ülekanded võivad erineda ka siis erinevadki erinevate suuruste puhul, et kui meil on 4000 HG-rull ja meil on 3000 HG-rull, siis üldiselt on neil erinevad ülekanded. Ei ole või?